Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекс спортпа туслисен йышне ӳстерме, ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма хӑнӑхтарать. «Спорт пурнӑҫ йӗрки» федераци проекчӗ кӑҫал 5 районта ҫакӑн пек лапамсем тума май парӗ. Вӑрнар районӗнче пурӑнакан 40 пине яхӑн ҫын валли те ҫитес вӑхӑтра ГТО лапамӗ пулӗ. Хальлӗхе кунта пулас ГТО лапамӗн бетон урайӗ ҫеҫ-ха. Ҫапах та ҫитес вӑхӑтра вӑл ГТО нормисене тӗрӗслемелли тӗп центр пулса тӑрӗ. 315 тӑваткал метр ҫинче мӗн кирли пӗтӗмпех пулӗ. Тренажерсемпе те, ытти спорт хатӗрсемпе те кашниех усӑ курма пултарӗ. Курма пултаратӑр пахалӑхӗ мӗнлине. Ну, спорт министерстви тендер ирттернӗ, оборудовани килессе кӗтетпӗр Саратов организацийӗнчен, Саратов облаҫӗнчен. Вӗсем килсен ҫак оборудование вырнаҫтарса район ҫыннисене ГТО нормативне эпир йышӑнма пуҫлатпӑр. Юнашарах йӗлтӗр бази вырӑн тупнӑ. Малтанах ветеринари служби вырнаҫнӑ ҫурта 2017 ҫулта юсаса хута янӑ. Халӗ вӑрнарсен хӗлӗпех ятарласа тунӑ йӗлтӗр йӗрӗ пур. Хӗлле кунта пирӗн питӗ лайӑх йӗлтӗрпе янма, пирӗн освещенный лыжный трасса тетпӗр. Ҫакӑнтан 200 метрта уже пуҫланать вӑрманалла трасса кӗрсе каять. Освещенный лыжный трасса 1200 метр тӑршшӗ таранах вӑл пирӗн. Кӑҫал пуҫлатпӑр эпир мини-футбольная площадка и пляжный волейбол валли. Лайӑх пулсассӑн кӑҫал пӗтерсе уже атьсене, ҫамрӑккисене те, ташӑ аслисем те ҫӳреҫҫӗ выляма чӗнетпӗр. Вӑрнарти химик спорт клубӗ пӗлтӗр футбол вӑййин 3-мӗш лигинче 1-мӗш вырӑн йышӑннӑ. 2-мӗш лигӑна кӗрес тесен кунти стадиона улшӑнусем кӗртмелле. Лармалли вырӑнсен шучӗ пин ҫурӑран ытларах пулмалла. Футболистсене кӗрсе тухма та уйрӑм алӑк пулмалла. Вӑйлӑрах ҫутатакан хунарсем вырнаҫтармалла. Ку тата ытти улшӑнусене стадионта ҫитес ҫул пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов.